And so this afternoon, I thought we would start with our elder, Mary. Suna? Mary's gonna do a song and a story. Unipkaaqtiqpaungikkaluaqtunga tuhaumayamnik, qauyimayamnik unipkaarnaqtunga. Inuit ningaruunnarmata avannut taimani. Inuuhuktuq ilagit akiraita ilaituqunniarmagit. Mingaqhutut ilaiqhugu, taakkuanai tuquttiyut aullaaliqhutik. Taamna inuuhuktuq mallauvangniramik kinguanni. Igluligaangata unnugaangat nutqaqhutik turquanni hinikhuni. Kattakuinningnirivluniluunniit. Atuhiyuunnaktuq. Aullalima kingunngannilima, qiyavagattarnirmi, qiyamianngilanga, qiyamianngilanga, aya qiyavagattarnirmi. His story is imaatun. Aullaat behind there. Aullaaq's behind them. I cried as I follow along. And when he reached, they are already sleeping, so he sleep in their porch. Atia puiguriga. Takiyugaluaq inugiakkapta talvunga taamna piyara aallattauq. Una uqarmat nutaannuaq aningmat nanukpagaan. Itqautigiyara old man, Louis Unayarmik atilik ukiakhaayaqtuqtumi Kuugljuami, papinnualiuqtuunniqtuq. Hi taapkuat qupanuat upluin, bird nest. Ivinnuat taapkuat. Taapkuninga pukukpangnirami papinnuat taapkuat avligvialiqtut tagyuqhaqtait. Ivingnut. Hi uqaqhunilu ukiumiguuq aglunik naimayukhat qinmini aglikpata. Tagyuqhaqtait ivit taapkuat bird's nest-mit piyani. Naimayuquplugit aglunik, agluinnarnit uqquutiqaqpakkaluarmata iglumut qullirmullu niqigivlugulu. Aanuraanut paniqhiutigivlugu iglumullu uqquujjutigivlugu, qaungajjutigivlugulu. Hunalu. Oh, it's good story. Yeah. Tujuvanngiluat, suannga tujuvanngiluat, innaaluit uvangali ataatangma anigamaguuq tigugaminga, mikiyungaguuq, tigugamingaguuq takunnakaluaraminga ataatangma piyaani qanniniguuq uva qaniruaqsaqtutin. Uingaayuituni nakuunngituq qanutun aglaanut uqaqsaqtutin. Ataatangmaguuq qanira nanuga. Uvangalu angayungma 5, 7 years older than me, angayuga maamangma tiguanga uinngittuuvluni 14-nik ukiuqaqhuni. Unniutivaktaani inuugamaguuq anigama tupirmi. Maamangma, aappangma maamaata hanaqivlunga, taimani havakpangmatigit nutarannuan. Hanavangmatigit. Taakkuminga inuulus aulattijjutin. Ii. Iqaluksiurutit taimaitturuuq hamunngaqhugu iliyaa. Avatitka hapkuallu taitiqhugin, qituliaqhugin, hulitquvlunga agliguma. Inuukhaaviang iqaluksiuriara aliagiyara talva taamna malingniramku aulajjut. Inuukhaariuviangmigamaguuq haavra taapkuat qupanuannuat The ones with the red belly, yeah. Red belly, yeah. Naluayuktun. Taakkumaguuq tikianik ataktirmiyaanga atigimnun. Talva kiiyanik imarliutinik miqhuyuqublunga. Aliagingmiyara taamna. Uvangnik nannanngittunga aliagingmiyara miqhurnga. Ippaksigu una November 25-mi Iqaluktuuttiamun aullarlunga ilihautiniaqtunga waterproof kamingni. Oo, iqaqłunnik. Ii. Aliaginnirmiyara taimaittumik. Qanurliqaa havakpangmatigik inuit taikkua hivulikta inuugaangata. Taakkuallu inuit anguyut tadjaugaluaq havallayuq. Itqilimik ukuaqaqtunga nukaqhimnut, youngest boy-mnut. Irninnuangan angayuqhiq inuungmat aliagivlugu ihumayunga. Naanangma havakpaktaanga uunali havaglagu, uukturlagu. Aqilgit taakkuat ilamingnik hutiqquhiyayuittut, aqhaaqtuiyuittut niqiniglu. Aqilgip iharuanik atattirapku. Havaqanminulli qanuriliuyuittuq. My boy, my grandson, Manuk. Tadja huli ublumi atullayuq. Still good work today. Taimaalunniit. Do you remember before you was telling us about, you mentioned something about your grandmother had a song, and then your mom? My grandmother had, my great-grandmother had a song, my mom's grandmother, Ingattaummat. My own grandmother, Helen Qalvak, got a song. My mom got a song. When I lost my late husband, by springtime, I didn't know what to do. What else can I do to enjoy life? Then I thought to myself, I should make a song. I made a song to heal up, to enjoy life again. Iya ya, ha iya, iya ya ya, ha iya, tunumu samunga, isaksiugarami, qangataugarami, imiyualugimma, anningayualugli qangiugarivuq. Iya ya, ha iya, iya ya, ha iya, iya ya ya, ha iya, kugyuvlimma, panganunimma, tuttitpalirmigapta, niaqurnaryuarli takuhaqpalirapku qulviurivunga, aullallipkuan uivagvigaluat, takuhaqpalirapku qulviurivunga. Iya ya, ha iya, iya ya, ha iya, iya ya ya, ha iya. She's got how many words? That song, after 40 years lonely, we went to that helicopter, by helicopter with my mom and my sister. The first place I looked, the point where our hunters used to come with only pauqhuting. Pauqhuting. Nuigaangamik pivaktun. Ihaaqtaqhutik, we got food, we got caribou. And everybody waits. Taima, that's it. Yeah. I see.